este extraordinario libro que hemos estado estudiando. We have arrived to the last chapter of this extraordinary book we've been studying. Y a partir de hoy comenzaremos a evaluar lo que Job ha aprendido. And from here, we're going to evaluate what Job has learned. Y lo que debemos aprender o lo que nos enseña para nuestra vida. And what we should learn, what it has taught for our lives. En el capítulo que cerramos la semana pasada, In the chapter that we closed on last week, Job recibe por fin una clara señal de la causa de su estado. Job finally receives the sign of the cause of his state. La causa de este valle tan difícil que ha estado atravesando. The cause of the valley that has been so difficult that he has been going through. Esa causa no es debido a que fracasó como hombre. That cause is not because he failed as a man. Tampoco es por alguna mala acción que él haya cometido. It's also not because of some bad action he made or Dios le did. está mostrando que hay un problema profundo y grave. God is showing him that there is a more profound and more severe problem. Un problema que él debía conocer, debía ser consciente. A problem that he needs to know, that he has to be conscious of. Y que estaba tan arraigado a su naturaleza que él no lo podía reconocer. That it was so attached to his nature that he was not able to recognize it. Para Job, ese estado, ese problema, ese error, era algo tan natural que no lo reconocía. For Job, that state, that error, it was so normal he could not recognize it. Pero eso tan normal estaba procurando aniquilarlo. But that thing that was so normal was trying to stop him. Y eso mismo sucede con todos los hombres. And that occurs with everyone. Vivimos tan acostumbrados a la naturaleza caída con que todos nacimos, We get used to our fallen nature that we're all born with, una naturaleza caída que heredamos, a fallen nature that has been inherited to us, que nos resulta difícil pensar que hay otra forma de vivir. that makes it difficult for us to think that there is another way to live. Crecimos con patrones que nos han enseñado, We grew with attitudes that we were born with. están tan arraigados dentro de nosotros, They're so ingrained in us. formas de accionar que tenemos por instinto, Ways that we have by instinct, que no podemos entender que hay otra clase de vida diferente a la que vivimos. that we can't understand that there's another way to live instead of the way we have been living. Y por eso es que el hombre vive en una lucha constante, And that's why man is always in a constant struggle or a constant fight, porque hay un mundo espiritual. because there's a spiritual world. Ese mundo espiritual es la verdad de la vida, That spiritual world is the truth of life, una verdad que los hombres desconocemos, a truth that men do not know, que en muchas áreas ignoramos. that many areas we ignore. Por lo tanto, nosotros los hombres nos sumergimos a vivir de la mejor manera que podamos. Men, they normally submerge themselves into order to live life as best as they can. Todo hombre desde su perspectiva está tratando de hacer lo mejor, All men, by their own perspective, they're always trying to do the best they can, poder adquirir lo mejor que él pueda. to be able to achieve the best that they're able to. Y el hombre, como nosotros, comenzamos a aferrarnos a lo poco que conocemos. And men, we start to only enclose on the little that we know, Y nos aferramos al dinero, a las pasiones, a lo poco que podamos tener, and we close in onto money, on the little things that we have ourselves, a las cosas de esta tierra, of the things of this world, porque no tenemos más. because we don't have anything more. Razón el Señor dice que un día nos dirá, Reasons why the Lord one day will tell us, en lo poco has sido fiel, in the little you have been faithful, sobre mucho te pondré. I will put you over more. Nuestro Señor parte de que lo que hay en esta tierra es poco, The Lord is saying that everything that is on this earth is little, pero no nos resulta fácil entenderlo. but it's not easy for ourselves to understand. Esto es lo que yo he visto siempre. This is what I have always seen. Esta es la única familia que yo tengo. This is the only family I have. Y aquí está Job.
And here's Job, entendiendo eso que a nosotros también nos cuesta entender. understanding that cost us a lot to understand ourselves. Y entonces ahora veamos la reacción que tiene Job. Now let's look at the reaction that Job has. Vamos al capítulo 42, los versos 1 y 2. Let's go to chapter 42, verses 1 and 2. Dice, respondiendo Job al Señor dijo, yo conozco que todo lo puedes y que no hay pensamiento que se esconda de ti. Miremos algo hermoso, Let's look at something beautiful. lo que produce la apertura de los ojos en un momento determinado, That produces from the heart in a moment that is determined. lo que cambia la perspectiva. What changes the perspective? Mire, la primera reacción de Job es una nueva perspectiva de Job. The first reaction of Job is a new perspective by Job. Todo lo que Job ha estado viviendo Everything that Job has been living ha estado conduciéndolo a que haya una apertura en sus ojos. has been conducting him for O an abrir de los ojos. an opening of his eyes. Y en este momento sus ojos se abren And in this moment, his eyes open. y tiene una nueva perspectiva de Dios. And he has a new perspective of God. Y notemos la distinción que él hace aquí. And let's notice the distinguish, thank you, that he does here. Lo primero dice, sé que puedes hacer todas las cosas. He first says, I know you can do all things. Él lo conoce como Dios omnipotente. He knows him as omnipotent for God. Ahora, Job sabía que Dios era omnipotente desde antes. Job already knew that God was omnipotent. Desde el principio, él reconocía la omnipotencia de Dios. From the beginning, he realized that. Pero ahora lo comprende. But now he understands it. Lo ve enormemente expandido. He looks at it in a bigger picture. ¿Cómo? How? Mire, una cosa es saber que Dios sana. One thing is to know that God heals. Otra muy diferente, entender lo que Dios hace en medio del valle de la enfermedad. The other thing is to understand what God does in the valley of sickness. Y además de eso, recibir la bendición de la sanidad de Dios. And on top of that, to receive the healing from God. El primero, saber que Dios sana, The first thing to know that God does heal tiene que ver con el intelecto. has to do with intellect. Pero aquel que ha recibido la sanidad de Dios y sus ojos se han abierto en el propósito de Dios allí, And to the one that has received the healing and has opened up their eyes to that, le ha cambiado la vida para siempre. has changed their lives forever. Un milagro en sí no cambia a nadie. A miracle like that doesn't just change someone. Lo que cambia al hombre es poder ver qué era lo que me llevaba allí. What changes man is to be able to see what took me there. Tenemos el ejemplo del pueblo de Israel muy claro. We have the example of the people of Israel very clear. Miles fueron sanos, So many were healed, pero eso no transformó sus corazones. but that did not transform their hearts. Ellos mismos lo crucificaron. They themselves crucified him. El uno tiene que ver con el intelecto. One has to do with the intellect. Yo sé que tú sanas. I know that you heal. Job dice, Job sabía que él era omnipotente, Job knew that God was omnipotent, pero el otro ha comprendido la omnipotencia de Dios. but the other one now comprehends how much God is omnipotent. Y él dice, ahora conozco que todo lo puedes. Now I know that you can do it all. Y precisamente eso es lo que Dios trabaja con nosotros. And that's precisely what God works with us. Él nos lleva no a saber simplemente algo, Not simply just to know something, sino a vivir y entender lo que Él quiere enseñarnos. but to live and understand what He wants to teach us. Y eso, tal cual, And that itself, es como opera la fe en el poder de Cristo. how faith operates in the power in Christ. La fe en el poder de Cristo Faith in the power of Christ. no es una oración que busca mi perspectiva. It's not a prayer that seeks my perspective. Por ejemplo, For example, una fe en el poder de Cristo a faith in the power in Christ no ora diciendo, Señor, guárdame de los problemas. doesn't just say, God, protect me from problems.
Ese vive en el conocimiento de que Dios puede guardar. That person lives in knowing that, yes, God is able to protect. Pero el que ha conocido el poder de Cristo But the one that has learned and known the power of Christ, se basa en el conocimiento de su sabiduría y su poder sobre todas las cosas. it's based on the wisdom of all things. Y entonces ese le cambia la perspectiva. So that changes his perspective. Dice, Señor, prepárame para el día del conflicto. Now that person says, God, prepare me for that day of conflict. Él ha conocido y reconoce que esta tierra produce conflicto. He knows and recognizes that this world produces conflict. En algún momento todos vamos a estar en un conflicto. In one moment, we are all going to be in a conflict. En algún momento todos vamos a estar en un momento de calamidad. And in one moment or another, we're all going to be in a point of calamity. El que vive en la fe de Cristo le dice, Señor, no quiero ese día. Otra? El que vive en la fe del poder de Cristo The one who lives in that power in the faith of Christ no está diciendo, no quiero ese día. is not saying, I don't want that day. Está diciendo, Señor, prepárame para ese día, para ver tu gloria y tu poder en ese día. But what they are saying is, God, prepare me for that day, for me to see your glory and power. Porque sabe que si Él me va a permitir pasar por ese lugar, Because he knows that if God's going to allow for me to go through that, es porque Él quiere manifestar su poder. it's because he wants to manifest his power. ¿Acaso no fuimos escogidos para revelar el poder y la gloria de Cristo? Were we not chosen to reveal the power and glory of Christ? ¿Se da cuenta que la perspectiva cambia cuando conocemos al Señor? Do you see now that the perspective changes when we know the Lord? No cuando sabemos de Él. It's not when we know of the Lord. Usted puede saber que Dios sana y nunca haber sido sanado por You Dios. can know that God heals, but never once been healed. Señor, dice Job, Señor, sé que tú puedes hacer todas las cosas. Job says, God, I know that you can do all things. Está diciendo, algo estás haciendo y lo voy a entender. He is saying, you are doing something and I'm going to understand it. Eso hace una persona que está abriendo sus ojos al conocimiento de Dios. A person who's opening up their eyes to knowing God, that's what they're doing. Algo estás haciendo conmigo y alrededor mío y yo lo voy a ver. You are doing something in me and around me and I will see it. Porque he conocido que todo lo puedes. Because I have learned that you can do it all. Voy a ver tu gloria. I will see your glory. Mire, hermanos, le repito algo. Everyone, I repeat something. Todo valle que atravesamos está perfectamente diseñado por nuestro Señor Every valley that we go through is perfectly designed by our Lord. para que le conozcamos más íntimamente So we can know him more intimately. y para que en ese valle descubramos por su misericordia nuestra debilidad. So in that valley, that through his mercy, we can know our weakness. Porque es la única forma de aprender a depender de Él. Because it's the only way to be able to depend on him. Si tú no conoces tu debilidad, nunca aprenderás a depender de Dios. If you never know your weakness, you will never be able to depend on God. Por eso el Señor le dice a Pablo, That's why the Lord says to Paul, bástate mi gracia porque mi poder se perfecciona en tu debilidad. in his grace, his power is perfected in our weakness. Y entonces Él dice, por eso me glorío en mi debilidad. That's why he says, I am glorified in my weakness. Pero cuando no conocemos a Dios, a ninguno nos gusta sentirnos débiles ni vulnerables. But when we don't know God, none of us like to be vulnerable or in our weakness. Pero esta clase de vida es totalmente diferente. But this type of life is completely different. Job está diciendo, Señor, tú todo lo puedes. Job is saying, Lord, you can do it all. Ahora, Job también ve la soberanía de Dios. Job also sees God's sovereignty. Él dice, Señor, ahorita me doy cuenta de que ningún propósito tuyo puede ser frustrado. Now he knows that every purpose that God has, there shouldn't be any frustration. Y aquí hay un misterio. And here's a mystery. Mire, nada de lo que Dios planea hacer, Nothing that God plans to do, nada, nothing. deja de lado la responsabilidad que nosotros tenemos con Dios. ¿Deja qué? Deja de lado la responsabilidad que cada uno de nosotros tenemos. Leaves aside, thank you. Leaves aside the responsibility that we have to do. Él siempre nos dará
participación en lo que Él quiere hacer. He always gives us the participation of what he wants to do. Pero a su vez, nada de lo que nosotros elegimos hacer But nothing that we elect to do frustra el propósito de Dios. frustrates the purpose of God. Dice la palabra, yo haré lo que me he propuesto. The word says that I will do what I have set out to do. En eso se basa la soberanía. And that is what his sovereignty is based on. Ahora, Job también ha aprendido que Dios obra en justicia. Now, Job has also learned that God works in justice. Recordemos todo lo que el Señor ha estado hablando con él. Let's remember everything that Job has been speaking with God about. Job se da cuenta que Dios es justo. Job knows that God is just. Conoce la justicia de Dios. He knows the justice of God Porque conoce todas las cosas y siempre opera para un bien mayor. because he knows all things and he always operates for good. Él no es solamente poderoso, él He- también es justo. He is not just powerful, he's also just. Job ha aprendido que Dios es un Dios que es coherente consigo mismo. Job has learned that God is a God who is coherent with himself. Es un Dios de completa armonía que siempre se mueve bajo un propósito. He is a God of complete harmony that always moves in purpose. Y Job está conociendo a Dios en este momento correctamente. And Job is learning of God correctly in this moment. Job sabía de Dios, Job knew of God, pero ahorita está conociendo correctamente a Dios. but now he's getting to know God correctly. Y esto precisamente es lo que le ayuda a Job a conocerse a él mismo mejor. And this is what precisely is able to help Job learn about himself. Job dice, yo pensé que estaba correcto. Job said, I thought I was in the right. Ahora veo que tú eres el único correcto. Now I see that you are the only one that is right. Yo pensé que tenía la razón, Señor. I thought I had the reasoning, Lord. Ahora me doy cuenta que tú eres el que tiene la razón. But now I notice that you are the one that has the reason. Me doy cuenta que no hay ningún correcto como tú porque no veía. Now I see that there's no one as correct as you because I could not see before. Al verte a ti, To see you, al conocerte a ti, to know you, al enfrentar lo que me decías, to confront what you have told me, te conocí más. I got to know you more. ¿Sabes? Eso es lo que hace la verdadera revelación bíblica. You know, that's what the true revelation of the Word does. La verdadera revelación de Dios. The true revelation of God. Cuando un hombre, una mujer, comienza a comer la revelación de la Biblia, When a man or woman starts to eat the revelation of the Word, o hablemos más bien la revelación que Dios tiene con él, or better, the revelation that he has with him, no lo hace más altivo, it doesn't make him higher. Or no hace más importante a esa persona, it does not make him more important. no lo hace más ungido, It does not make him more anointed. no lo hace como más capaz que otros, He does not make him more able than others. como que el ungido del Señor de todos los tiempos. Like he is the one who is anointed by God during all times. No te hace más capaz, no, It does not make you more able. te hace más consciente que nada sabes. It makes you more conscious that you do not know anything. Te hace más consciente de tu pequeña estatura delante de él. It gives you that conscious of your small stature in front of God. Y por esa conciencia es que se vuelve dependiente. And because of that conscious, you become more dependent. Una persona altiva nunca depende de nadie. Someone who is prideful never depends on anyone. Pero una persona que se siente pequeña siempre busca dependencia. But someone who sees themselves as small always looks to depend on someone. Entonces, esa persona puede correr libremente a tomar de la sabiduría de Dios So that person can freely run to take of the wisdom of God antes de abrir su boca o antes de hacer algo. before opening his own mouth or thinking. Porque ya sabe que no puede depender mucho de él. Because he knows he can't merely depend on himself. Necesita primero ir a correr a la fuente de sabiduría. He first has to go to the fountain of wisdom. Es decir, te hace dependiente. As to say, it makes you dependent. Recuerde claramente que Jesús lo dijo. Remember clearly that Jesus said it. Por sus frutos los conoceréis. By their fruit you will know them. No por sus talentos ni tampoco por sus dones. Not by their talents or their gifts. Mire, este pequeño secreto marca la total y absoluta diferencia
This small difference, otra vez, Este pequeño secreto this small secret marca total y absolutamente la diferencia. marks absolutely the difference. Alguien puede tener un enorme don para administrar, Someone can have a great gift to be able to minister, para orar, to para pray, enseñar, to teach, un enorme don para cantar. a great gift to sing. Puede tener una unción súper especial, They can have a very special anointing, una unción poderosa, an anointing that is powerful. pero nada de eso certifica que conoce verdaderamente al Señor. But none of that certifies that they truly know the Lord. Uno se da cuenta cuando una persona verdaderamente está conociendo a Dios, Someone is able to notice when they're truly getting to know God porque lo ha hecho humilde y dependiente. because they had made him humble and dependent, Tal cual como el máximo ejemplo que tenemos, just like the maximum example that we have. Cristo, Christ, humilde y dependiente hasta la cruz. humble and dependent until the cross. Mire, quien enseñe que que en la Biblia dice que Jesús hacía como él quería, The one who teaches that in the Bible that Jesus did what he wanted jamás ha leído la Biblia, never has read the Bible, o por lo menos no ha entendido lo que dice la Biblia. or at least does not understand what the Bible says. Jesús nunca se movió sin la autorización ni el respaldo del Padre. Jesus never moved without the authority or the backing of the God. Tengamos presente que Jesús solo comenzó su ministerio Take in present that Jesus only started his ministry cuando el poder del Padre lo abrazó para esa función. when the power of the Father hugged him for that function. Antes de eso, jamás hizo un milagro. Before that, he never made a miracle. Ahí llega hasta unas películas que Jesús está pequeño y hizo una palomita con barro y la sopló y salió volando. There's like movies where you can see Jesus as a kid and he was getting together clay and just blew and then a bird flew out. Eso no es así. That's not true. ¿Sabe? Eso más bien aparece en el libro de la Torá, More than anything, that appears in the Torah, que reconocen a Jesús simplemente como un gran profeta that they only recognize Jesus as a grand prophet. y que desde niño hacía milagros. And as a kid, only made miracles. Y aparece ese milagro que formó un pajarito y sopló y se fue volando. And that miracle appears that he made a bird and then he blew on it and it flew. Porque el islamismo no reconoce a Jesús como el Señor. Because they don't recognize him as the Savior. Jesús esperó a que el Padre lo ungiera para la misión. Jesus waited for to be anointed by the Father to start his mission. ¿Por qué? Why? Porque todo el tiempo estuvo viviendo en lo normal de los hombres, Why was he always living in the normal of man? viviendo en un gran ejemplo, Living in a grand example? porque el verdadero y único milagro era dar a conocer cómo vivía un hijo de Dios. It's because it is the reason is because he was given by example of how a child of God should be acting and living. El verdadero milagro era dar a conocer al Padre, The true miracle is to be able to recognize the Father, no alimentar a la multitud, not to feed the multitudes, aunque sí lo hizo, even though he did do it, porque también es importante. because it is also important, Pero ese no era el verdadero milagro. but that was not the true miracle. Y esto lo ve Job desde la antigüedad. And Job is able to see this from the past. Conocer a Dios me ha hecho conocerme como Él me ve. To be able to know God has been able to allow him to know himself as God sees him. He conocido a Dios y ahora veo cómo Él me ve. I have gotten to know God, so now I see how he sees me. Hermanos, si no podemos entendernos a nosotros mismos, If we are unable to know ourselves, es porque no conocemos a nuestro Dios en ese valle que estamos viviendo. it's because we do not know God in that valley that we are living. Cuando usted siente que no se comprende en un valle que está viviendo, When you feel like you don't understand during a valley that you're going through, o que se desconoce, or you don't know yourself, necesita ir a conocer más al Señor en ese valle. you need to go and know more of God in that valley. Mire, cuando el hombre pierde a Dios,
siempre se pierde a sí mismo. When man loses God, he loses himself in everything. Esa es la historia del mundo. That is the story of the world. Hemos perdido a Dios We have lost God, y el hombre se ha perdido. and man has lost himself. Dios es el mapa de los hombres. God is the map for men. Por diseño, By design, el hombre fue hecho a imagen de Dios, man was made in God's image, no al revés, not the reverse. como el hombre quiere que sea. How man wants it to be. Dios hecho a mi imagen y a mi semejanza. God made in my image and my likeness. Lo que Dios señala como idolatría. What God signals out as idolatry. Un Dios que se acomode a mis exigencias. A God that you're able to transform to your excellence. Allí siempre habrá confusión y caos. Right there will always be confusion and chaos. Porque solo Dios es el mapa para que el hombre pueda llegar al lugar que necesita. Because God is the only map that we need in order to reach our destination. Por eso cuando el hombre descubre a Dios, se encuentra a sí mismo. That's why when man discovers God, they find themselves. Cuando David se propone a conocer a Dios, When David goes out to know God, todo su ser empieza a ser restaurado. everything that occurs, he starts to become restored. Él empieza a darse cuenta de quién es él verdaderamente. He starts to notice who he truly is himself. Esto es lo que está viendo Job. That is what Job is seeing. Ahora Job tiene una perspectiva también de sí mismo. Now Job has this perspective of himself. Y miremos lo que dice el verso 3 hasta el 6. And let's look at what verses 3 and 6 say. Él dice, ¿quién es el que oscurece el consejo sin entendimiento? Por tanto, yo hablaba lo que no entendía, cosas demasiado maravillosas para mí que yo no comprendía. Oye, te ruego y hablaré, te preguntaré y tú me enseñarás. De oídas te había oído, mas ahora mis ojos te ven. Por tanto, me aborrezco y me arrepiento en polvo y ceniza. Bellísimo. Beautiful. Job trae a colación las dos preguntas que Dios le hizo a él. Job brings back to recollection the two questions that God made to him. Miremos esta gran diferencia. Let's look at this great difference. De oídas te había oído, mas ahora mis ojos te ven. From my ears I have heard of you, now my eyes can see you. ¿A qué se refiere Job? What is Job referring to? Mire, Job ofrecía sacrificios a Dios genuinamente. Job was offering sacrifices to God genuinely. Él amaba servir a Dios genuinamente. He genuinely loved to serve God. De alguna forma había aprendido lo que se debía hacer para con Dios. In some way he learned what is it that he needed to do for God. Sus generaciones pasadas le enseñaron cuál era el culto a Dios. His past generations were able to teach him. Pero ahora ve de primera mano lo que Dios busca. But now at first hand he's able to see what God is looking for. Dice, wow, yo hacía todo eso, pero ahora mis ojos te ven. Wow, I did all those things, but now my eyes can see you. Y eso es una realidad total para nosotros. And that's a total reality for all of us. Voy a darles un ejemplo. I will give you an example. Todos All of us aprendemos de la adoración primeramente por lo que vemos. learn of worship because of what we see. Yo veo y me enternece mis hijas levantando las manos y adorando como los ven a ustedes. My daughters, they lift up their hands and how everyone else does it. Y no niego que sea sincero. And I'm not saying that's not sincere. Y no niego que cuando nosotros empezamos a querer adorar a Dios, sea sincero y que lloremos sinceramente y levantemos las manos sinceramente y todo sea sincero. And I'm not neglecting for us to lift up our hands, cry, and Todo sea sincero. all of it to be sincere. Pero si no se abren nuestros ojos a conocer verdaderamente a Dios, But if our eyes do not truly open to know God, seguiremos adorando algo que en realidad no comprendemos qué es. we will end up worshiping something that we do not comprehend what it is. Y al final se convierte en un rito más. And at the end, it just becomes a routine. Y lo más seguro es que después del tiempo, And the most assured thing after some time has passed, otra cosa va a llenar el espacio de lo que tú llamas adoración. something else will fill in the space that you call worship. Lo negocias con una relación, You negotiate it with a relationship, con una bendición, with a blessing, y terminas adorando cualquier cosa que se te parezca a Dios. and you end up worshiping whatever to you it seems to be God. Esa persona era sincera, That person was sincere,
pero no abrió sus ojos a la realidad de Dios. But he did not open his eyes to the reality of God. Pero cuando conoces a Dios personal y vívidamente, But when you get to know God personally and living, la cosa cambia por completo. everything changes by complete. Tendrá las mismas emociones, You will have the same emotions, tendrá las mismas formas, you will have the same ways, pero su adoración cambia por completo. but your worship changes completely. Mire, ¿y qué pasa aquí con Job? And what happens here with Job? Mire lo que él dice. Look what he says. Me desprecio a mí mismo. I hate myself. Eso es el verdadero arrepentimiento, That is true repentance. que nace de la verdadera adoración. That comes from true worship. Me aborrezco a mí mismo. I despise myself. Y este arrepentimiento no nace de, ay, pobrecito yo, lo hice mal otra vez. And this, otra vez? No, este me aborrezco yo. This despisement of yourself, No nace de, ay, pobrecito yo, lo hice mal otra vez. it's not born from, oh, woe is me, I did it again. Nace de un reconozco cuán equivocado he estado yo, Señor. It is born when recognizing how wrong you yourself have been. Job está aceptando lo que Dios dice de él. Job is accepting what God says of him Y lo vemos claramente porque cita las dos cosas que Dios le dijo. because we see it because he acknowledges the two things that God has said. Mire lo primero que él dice. Look at the first thing he says. Señor, tú preguntaste, ¿quién es este que oscurece el consejo? God, you said, who is this that hides counsel Sin entendimiento, verso 3. without knowledge? Verse 3. Eso fue lo que el Señor había preguntado antes. That is what the Lord asked before. Y él se lo nombra nuevamente el Señor. And he himself mentions it one more time to God. Y le dice, ese soy yo, Señor. And he said, that is me, Lord. Eso es lo que he estado haciendo. That is what I have been doing. Soy un hombre orgulloso. I am a man that is prideful. Nunca sé lo suficiente como para querer cuestionar a tu sabiduría. It will never be enough for me to question your wisdom. Señor, hablé sin pensar. Lord, I spoke without thinking. Tienes toda la razón y ahora veo lo que verdaderamente soy yo. You have all the reasoning, and now I truly see what I am. Y luego otra vez dice lo que Dios dijo. And then he says once more what God had said. Escucha y te hablaré. Te preguntará y tú me responderás. I had heard you by hearing of the ear. Eso fue lo que anteriormente Dios dijo. That is what before God said. Y Job lo trae a memoria. And Job brings it to memory. Y le dice, Señor, también tienes razón en esto. And he says, Lord, you have reasoning here. He sido bien arrogante. I have been very arrogant. He creído que todas me las sabías y por eso yo podía contestarte todas las preguntas que me hicieras. I believed that I knew it all. That's why I was able to answer all the questions you gave to me. Incluso llegué a pensar que te podía hacer preguntas a ti que tú ni siquiera ibas a poder contestar. Including that I thought I could make questions to you that you yourselves will not have an answer to. Porque ni te dabas cuenta de lo que yo estaba sintiendo. Because you didn't even notice how I was feeling. Y así somos nosotros, And that's how we are en muchos valles. in many valleys. Pensamos que nadie nos entiende, We think that no one ni understands us, siquiera Dios. not even God. Y nos sentimos solos, And we feel alone, tal cual como Job le estaba pasando. just like Job was going through. Pero Job dice, ahora veo lo orgulloso y autosuficiente que he sido. But then Job is able to say how prideful he has been and self-sufficient. Qué triste, Señor. How sad, Lord. Me desprecio a mí mismo. I despise myself. Qué asco de yo. How disgusting of myself. Qué feo mi comportamiento. How ugly my behavior. No sé si alguna vez usted se recuerda de algo que usted hasta se avergüence de contar. I don't know if it has ever occurred to you that it's embarrassing for you to tell of how you acted. Y yo me imaginaba a Job así. And I imagine Job was like that. Wow, esto qué feo, Señor. Lord, how ugly that was. No puedo entenderlo. I can't understand it. Eso hace la obra de la cruz. That is what the work of the cross Un does. verdadero encuentro con la cruz te demuestra quién eres A true encounter with the cross shows you who you are y te deja sin palabras para argumentar. and leaves you without words to argue. Todo lo conoces, All you know it all. todo lo puedes. You can do it all. Hasta la muerte la venciste. Even death you were able to overcome. Me estás venciendo a mí. You are defeating me, Lord. Job dice,
me desprecio a mí mismo Job says that he despises himself porque me pude ver because I was able to see myself y qué feo soy. and how ugly I am. Si no pasara así, If that did not occur or happen that way, créame que Job seguiría justificándose aunque hubiera llorado todo. believe me, Job would be self-justifying himself even though he cried it all. Job seguiría diciendo, sí, Señor, tiene la razón, pero es que esta parte de acá no la has visto, Señor. Job would have been saying, yes, God, you have all the reason, but you're not seeing this. Hay otra cosa que no tuviste en cuenta There's something else you did not take y into esa me account, salva. and that saves me. Así somos. That's how we are. Ahora, tengamos presente algo. Not taking present something. Job jamás había estado en esta situación. Job was never in this situation. Él está aprendiendo la lección más grande de la vida. He is learning the greatest lesson in life, La lección que todos los hombres debemos aprender. the lesson that all men should learn. El problema nunca reside en los demás. The problem is never with others. El problema tampoco reside en Dios. The problem is neither also with God. Reside en nosotros mismos. The problem resides in us. Por eso es que Dios nos invita a todos a que examinemos nuestros caminos. That's why God always invites us to examine our ways, our walk. Y dice, y volvamos al Señor. And it says, let's go back to God. ¿Por qué? Why? Porque todos daremos cuenta delante de Dios. Because we will all be take into account in front of God. Todos. All of us. Y de forma individual. And in an individual way. Nadie podrá justificar. No one will be able to self-justify. Señor, la mujer que me diste. Lord, the woman you gave me. La mujer, Señor, el esposo que me diste. Women, the husband you gave me. Oh, no, el vecino que me diste. Oh no, the neighbor you gave me. El hermano que me diste. The brother you gave me. Oh, Señor, ese padre y esa madre que me tocó. Or that father and mother that I had. Todos debemos afrontar ese problema interno que Job está enfrentando. All of us need to face that problem that Job is confronting. Y ese problema interno es algo que solo Dios puede resolver. And that internal problem is only God is able to resolve it. Nadie más. No one else. Ni tú, Not you, ni tu psicólogo, not your psychologist, ni tu pastor. not your pastor, Solo Dios. just God. Y lo hacemos cuando nos disponemos a ponernos en sus manos misericordiosas. And we are able to achieve it when we willingly put ourselves in his hands Para que Él nos moldee con su amor. so he can mold us with his love. Ahora, con un lente grueso, pareciera que Dios no solamente ha humillado a Job, Now, in some way that we can, in a rough way, we can see that God did not just humble Job. rápidamente podríamos decir, Dios ha quebrantado cruelmente a Job. We could possibly say that God broke Job, Pero no es así, but it's not like that. es amor. It's love. Porque Dios está librando a Job de su propia condición, Because God is freeing Job from his own condition, la cual Él necesita conocer. that which that he needs to know. ¿Por qué Job necesita conocer su condición? Why does Job need to know his condition? Porque hasta que no la conocemos no podemos reconocer algo. Because until we don't know it, we cannot recognize something. Job necesitaba reconocer delante de Dios. Job needed to recognize in front of God. De otra forma no lo podría hacer. In some other way, he would not be able to do it. Y cuando lo hace, And when he does it, y cuando Job ha renunciado a todo intento de justificarse y de defenderse, and when Job renounces all intent to justify himself, Dios comienza a sanarlo God begins to heal, y empieza a derramar en su vida bendiciones que él jamás se imaginó. and he begins to give and pour out blessings onto him that Job could never imagine. Y si lo vemos, esa es la misma historia de toda la escritura. And we see it, that's the same story throughout the whole Bible. ¿Cómo lo dijo Jesús? How did Jesus say it? Bienaventurados los pobres de espíritu. Those in poor, blessed be those that are in poor spirit. Dios ha llevado a Job a toda forma de miseria. God was able to take Job in all forms of mercy. Ha permitido que él caiga en su misma derrota. He was able to
Job was able to fall in his own fall. Esto es lo que se refiere a Jesús. This is what Jesus is referring to. Bienaventurados los pobres de espíritu, Blessed be those that are poor in spirit, los que se han sido despojados de todo, those that have been challenged in everything, que no cuentan con ningún poder para salir adelante, that they don't count on any power to be able to get ahead in life. porque de ellos es el reino de los cielos. Because for them, the kingdom of heaven is for. Esa es otra clase de vida que al humano no le cabe en la cabeza. That is another way of life that is not able to stay in his head. Solamente Only hasta que la mente del hombre y su corazón han sido tocados por la manifestación de Dios. until the mind and heart of God have been changed by the hand of God. Esto era lo que Dios estaba haciendo con Job, This is what God was doing with Job, guardándolo de la misma maldición que el hombre había causado. protecting him from the evilness that men have caused. ¿Sabe? Dios siempre comienza a sanar la vida del que se arrepiente ante Él, God always begins to heal the life of the one who repents in front of God, del que puede reconocer su estado y su condición, así como lo hizo Job. the one who is able to recognize his state and his condition, just like Job did. Para que finalmente And then that finally, a ese que puede reconocer su condición, to the person that is able to recognize their condition, a ese humilde de corazón, that is who is humble within their heart, que logra a través de lo que Él le habla, that is able to achieve through what he has been spoken to conocer a Dios to know God, y empezar a conocerse a sí mismo, and to be able to know himself. para decir, sí, Señor, tú tienes razón. God, you have the reasoning. Yo no me veía así. I did not see myself in that way, Uy, pero este he sido yo. but that has been me. Escúcheme, no algo aprendido. Listen, it's not something just learned. Porque decir que el Señor busca a los humildes, pues uno busca ser humilde. To say that God looks at the humble, you start to be humble. Pero ningún hombre tiene la fuerza, y Jesús, el Señor se lo mostró, But no one has the strength to do so. God was able to show him, para encontrar la humildad que Él busca. to find the humbleness that he is looking for, Porque no nace en nosotros. because it's not born within No us. está en nosotros. It's not in us. Porque hubo una separación entre Dios y los hombres. Because of a separation between God and man. Y la unión fue Jesús. And the union was Jesus. No simplemente fue un puente. It was not just a bridge. Él fue el camino, He was the way, el ejemplo, the example, la razón, the reason, la forma the way para volver a la imagen de Dios. to be able to go back to the image of God. Y solamente Dios puede abrir nuestros ojos en una condición. And it is only God who can open up our eyes to a condition. Esto fue lo que llevó Dios a hacer. This is what this is what God was able to do. Y a ese lo comienza a bendecir. And to that person, he begins to bless. Y lo rodea de honor, de gloria y poder. And he surrounds him with honor, with glory, and with power. ¿Y sabe qué es lo más hermoso de ese nuevo hombre y esa nueva mujer? And you know what's the most beautiful part of that new man or that new woman? Que como ha conocido la verdad, That because they have known the truth, aunque sea rodeado de toda clase de bendición por Dios mismo, that they have been surrounded by every type of blessing because of God, ha encontrado un tesoro tan grande con Dios they have found such a grand treasure with God, que ninguna bendición recibida aún de la misma mano de Dios se compara con el gozo de tenerlo a Él. that no blessing given by the hand of God is being able to be compared to being with God. No cambia a Dios por nada. It does not change God for nothing. Hasta aquí, Job ha visto y ha confesado su pecado. Until here, Job was able to confess his sin. Y en las siguientes partes donde vamos a finalizar, And the next parts that we're going to finalize, vamos a descubrir el perdón y la bendición que Dios va a traer. we're going to see the forgiveness, perdón y qué? El perdón y la bendición que Dios va a traer. The forgiveness and blessings that God will bring. Y vamos a reunir todo lo que Él ha aprendido. And we are going to get together everything we have learned, Y vamos a compararlo con la obra de la cruz. and we're going to compare it to the work on the cross. Pero quiero que pongamos un punto aquí. But I want to put a point right here. Y quiero que oremos juntos hoy. And I want us to pray together. Usted, como yo, You, like myself, necesitamos
urgentemente need urgently conocer a Dios. to know God. Usted como yo You, like myself, necesitamos darnos cuenta que muchas cosas hemos oído de Dios, we need to notice that many things we have heard of God, pero necesitamos verle. but we need to see it. Todo el que ve al Señor All that sees the Lord es revolucionado. is revolutionized.